Howraghat LA avekang kaparlupon Dokmoka Forest IB Hall asahem along havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kephapon Karbi Lo Charli Asong aro arim iklaivet kapadopon thekji aphan kechengsi krong chingsai amei tongsekot pen kephapon. Monit atum pulote kachingrup pen henlo jakong kachelong, lasi ilitum pangbar namsi nangmiso atum ason charlidun nangji, ajat asong ne klemji seta latum ke chebor pet pensi pachunpon pusi theklong. Lahenlo kachingrum thek pen isi ilitum Karbi akhei ta isi thedung jakong chelongpo, lasi lason kemesenji aphan isi thedung akhei kachingrumpon thekji aphan jakong chelongpon unpo. Lasi pini Jakhongpo achiklo niphai 17 arni Dokmoka Forest IB asahem along Howraghat LA avekang along havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kephapon lake Karbi Lo Charli Asong ro pho pen iklaivet kapadopon thekji aphansi kechengsi krong chingsai amei padopon. Laso kapadopon Karbi Rong Asar Amei atum pen kachophapon along kachetongdun KSA Howraghat Regional Committee lapen KSA Bokolia District Committee aro atum ta chetongdun. Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong angbong isivet iklaivet kedo thekji aphan pusi alanglitum pen chedondunlo lapen ardi pidun pamelo pusi Rongphli KSA atum pen lamthe chepaklangpon. Adunthu havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kevangjilang arni aphan tame Karbi Lo Charli Asong aphan iklaivet kedopon thekji along KSA Central Committee atum aphan kachophapon thuji aphan chesik chedangponbomlo. Laso kemesen kachingvaipon thuji aphansi jaimet tame tengpon thupo pusi Karbi Rong Asar Amei ahavar throksi atum pen pangdapon. Athema Karbi Lo Charli Asong pulote khei amoi arbung pinak Karbi Anglong ke Karbi Lo Charli Asong mate KSA pasam chomkrai ke chelangno dak puta Karbi Rong Asar Amei ahin pen sodak pen pachinipon. Dokmoka pen Rensing Killing report, North East Pei News. Pini ladak Dokmoka Forest IB along Karbi Rong Asar Amei atum KSA iklaivet do nangji pu akemang pen nelitum ladak Howraghat LA angkang ke, ini ke angkangpi pen ke ro, Central Committee ro pho do tame ladak Howraghat LA along ke non mat ke District Committee pen chenglong nelitum Regional Committee ke dak bang ro phli vela. Lasi pini ke ilitum kopai keme ro phli sitame ladak chetong laplo. Lasi laso kachetong along abangke a-faction tin nelitum ahin pen tame lapen a-faction tin pen tame nelitum chedon sarlo, Karbi Lo Charli Asong iklaivet kedoji along abangke chedondun pamelo. Non abang nelitum Central Committee ro pho atum pen tame nelitum nangkachiningrilo. Prapjin pen nanglitum ahin pen tame kedamtang alam abangke kedamtanglo, hala abang purphedet pensi non puthot keprang kevangji aphan mesen me-et pen keklem kedamponji aphansi nanglitum ning selar nangpo pusi neli ahin pen tame chiningrilo. Athe ilitum non abangke ilitum akhei sungpik anlo. Jongsi laso khei kesung apor jongsi ilitum iklaivet do thekthe pote kevangjilang arni itum khei vildet aphi a-KSA kachingrum thu abangke ale avedetji pusi neli ahin pen mathada.